J'ai fait une honte totale dans un train aujourd'hui. Le voyage était long et j'avais vraiment besoin d'aller aux toilettes. J'ai trouvé la porte fermée mais pas verrouillée. Bêtement, je n'ai pas frappé avant de l'ouvrir du tout. Je pensais que les gens verrouillent toujours dans ces lieux publics. J'ai poussé la porte avec confiance et un homme était dedans en train d'y aller. Il a levé les yeux et m'a regardé droit dans les yeux. Son expression m'a fait sentir comme une sorte de folle. Pour cet instant, j'étais complètement paralysé par le choc. Mon visage brûlait alors que je réalisais ce qui s'était passé. J'ai claqué la porte immédiatement après dans une honte totale. Je ne pouvais pas rester là donc je suis allé dans un autre wagon. Finalement, j'ai trouvé une autre toilette et l'ai utilisée sans problème. Je sais que c'était probablement sa faute de laisser la porte déverrouillée. Mais honnêtement, frapper